Hirachandra Maming hek tabada awasingna akitu jungba pokpa amasung makhoina Daku Ningthou haina khangnaduna yamna kina hangoina tawkhiba misakne Manipurgi Chahi Taret Khuntakpa matamda tola taraba maitai singbo ngakpi senbikhiba amasung awana na hellaba maripak Manipurbu kannanaba amadi awagi makhuttagi handoktuna amuk maning makha tamhannabagi khongjangda khwaidagi han hanba thausil thaurang lokhatkhiba maitai ningthou macha ama oina masagi hak amasung mahakki maripak ningbagi mahaina mangda taduna leiraba ningthou phambalbu kalakni hokhidaba lebakki bu phagani hairabadi haktaso mathaunadasu hantharaba misak amada ningthou phambal lanthokhiba maitai ningthou macha amani awana makhoigi matamdugi tang taraba yeknabani hairiba maitai jati asigi miyamdugi marakta natraga maitai akan athau singdugi maming tabada pakhatnaba misakse miyoi ani khakne amana mairingo makhlesor garbaniwas maharaj aduga atopa amaduna Ibomcha Hirachandra sini Ibomcha Hirachandra Maidingu loiren khomba labana chandra gi taruk subi taloi apanbi koijam chanuna sakapta lising amaga satret kungi inga thagi mangani panba jungi ahum suba sayon kristapta lising amaga satret maribudra nipangi nongmaijing nomita pokhibane mahak mama sigi matomta pokpa majai bungone atai mamai be masingna pokpa mayambung amasung manawai bungo sing taret leirame Maidingu Chahi Hirachandra Miraibak cha wasingna Maitrabak Manipur ge mayokta thangjalakliba khongthangbu yengamdaba Maitai ningthou macha singna ningthou khum kalaknabagi pokminnaba machin manau sing makhoi masen nungsinadana yekna yengthinababu uningdaba ningthou phambaldagi imalipak na hena maruwai khanjaba bahaki sada landa heisingba masung kathokpa masagi wajaba thadokpagi magun kaya marumna mahakki tukhong khudingda leitengba mini maitai ningthou macha mani haibada lemjaningai oiraba misakne Maidingu Chahi Hirachandra mapai bungo labana chandrana wangkhairak poina lebak ngaklingai matamda pokhibani mahak masagi chahi ahumga tha taruk surakpa matamda mapai bungobo ningthou phambal mikanabagi minam langthak hairaba kabodagi khumbong mayumna makhoigi ningon macha Ibomcha kabo taba samu phaba gambir singbo ningthou henabagi damakta sagol kangjai sanabagi thauram puthoktuna sarau sinaraga pugaiduna hatnaba khujil thaurang chathakhi thaurangduda pugaiduna leimai thakta taduna leiraba maitai ningthoubo manau sing natraga ningthou macha kanana su hanna yengbi khide kumbong mayumge khut tulasi ratamne maibam sakrapati yumnam khelemba ahibam naratom haikham mungyangba machin manau khongban tabam khek lauba achoibam machin manau achoibam koichom kabu goramani asina chingbanadi sirabani haiduna kangjaibung mapanda hundoklambani tauriba pumnamakasibu kumai oina yengduna kudong chaba launanaba tanja lumliba matamdugi bor senapati oiriba Ibomcha Madhuchandrana mayambung kanba sajinnaduna magi mi thaduna asokpa yengba lakpagi mingda leimaida taduna leiriba maning thaudu loisinhanaba khujin thaurangki miyamdana mayambung laikannabagi mingda utchairaga launam chauraba Madhuchandrana mayambung bo hatkhi aduga mahakna okna nillaga huina mana thaba oina ningthou phambal lawkhi hairaba numit asida mahakna ningthou oiraga mathangi numitta manau ibungo sing Ibomcha Chaurjit Pujubaras amasung Ibomcha Marjit Pusenapati haptuna kumbong mayum khutki mi singbo numit mangani subada kanglagi ukhun phukpada minipan ukhunda inthuduna phumlaga hatkhi mapan namana surungda amasung amana khurai lakpa panda hatkhi makoigi matu macha singbuna lanmi singba sarak tamhanki kumbong mayum sing kwakta kai oina thabaga loinana maral leiraba Ibomcha kabo taba gambir sing kasada tanthokhi asumna afaba saduna
Sagon mamang da punjaw puba okpi da na phi kuppa Madhuchandra gi machatto ibungsi Chorjit na khanglakhi amasung ikui kuidana chahi ani ga tha ani rom gi matamda Jobra Chorjit na minam chawraba Madhuchandra thadoktuna kasarom da chenkhi aduga chahi amaga tha mari rom gi matungda Maitrabak ta halaktuna Ningthou Phambal lawkhi miyam da utchairam badu mayam na khangnaraklabanina magi michangda mi manga taranatana kana lepningai leitabana lan tawdana mahakna machanupi Indra Prabhubu Kristapta lising amaga chanipan kunda thajakhiba Dimasa Ningthou Krishna Chandra gi manakta chenkhi Maidingu Chorjit na panba matam asi Ibungsi Hirachandra gi mahi masing tambagi matamni mahaki inkhalakpagi matam asida mahak mabudhi marau sing changkhole amasung mathauna maringjen pale mahakko mamai bema koisuna matik chaba akhannaba oja singna mahi masing tamhallami haibase mahaki tunglam chatki thodok lanthokna adumak khudam changdam oiduna leijai mahakna makhurai bungo ningthem ton ani Chorjit amasung Marjit anigi Ningthou Phambal gi tongnaribe irang Ningthou oining manmana ngawraba Marjit na lanson bida utong chage haiduna chatkhraga Kristapta lising amaga chanipan supna tarukki December thada lan hoba awada chengiba tha humlom leptana chifet sokna khiba lan phamsing Kristapta lising amaga chanipan supna nipan gi me tha ibungsi Marjit awada gi samu ani puraga thorakpa lale hajaduna mukhana Jobras oiraba maramdi awa Ningthou badaw payana nasindanau taisinau makhoi yawning de hairakpadagi amukso Marjit na lanson bida utong chak chage haijinaraga khut khomduna khudai banda tengol lengduna lan hoba madudagi ngamdaduna mayang lebakta chenkhiba asina chingba kaya mahakna ui tai amasung khangjeli asumna Ningthou macha moina lengaklon gi mahi masing sitan chilli Ningthou Phambal dagi hena atai amato udraba Marjit na awa Ningthou gi masunupa bagidawda sangjaduna kabo tampak pithoklaga Manipur gi Ningthou Phambal lawge haibasi yanaduna Kristapta lising amaga chanipan 18 gi Mars thada awalan mi puduna laklaga April thada numit 13 ni Kakching Panjawda lan soknaraga Ningthou Phambal lokhi Hairiba matam asida Hirachandra masagi chahi Taret changle amasung yumban bagi punsida khongdare Marjit na Ningthou hek oibaga Maitai Ningthou gi singasanda hek hak leiba mi sing Ningthou macha singbo magi Ningthou Phambal da khut thingjalakta bagi damakta makhoi bu lonna phongna natraga upay ama tawduna hatna ba khujin thorang lokhalakhi masigi khudam changdamde langmai themmani gi kumso lising amaga Taret Khuntakpa kalen tha humne April gi hum suba chayol Kristapta lising amaga chanipan 13 thangjada chinga makhada mi kun mari hanaye asini masi tunglam chatki maidingo Gambir Singh bo hanaba honabagi mahaini aduba Gambir Singh bari kangba khetri singna lalaksida kallaga kasada selhankhi Ningthou Phambal gi hakki lamdang asida Raja Gambir Singh dagi Hirachandra na hena mapangal kalli amasung chawba heli maram asinadi ibungsi Hirachandra se madamdugi maitai tampakta leiribra ibungsi Bhadra Singh Ningthou khaba Hirambi desta siankre atai Ningthou macha Singh yumjaw taba Gambir Singh Chorjit na chingba kasada sileta awada kaboda siankre maram asina ibungsi Hirachandra so mamai bema magi leimani puduna Manipur tampak thadoktuna hingnaba mafam thiba tabani ikaibasu khangdaba thauna phabasu saba towimal khangdraba amasung matam pumnamakta mafam khudingmakta amasung hiram pumnamakta afaba wakhal haibadu khak tawkhidraba maitai Ningthou Marjit pu saubadagi awa Ningthou bagidawna mahaki lanjinglen ani pakhanwan amasung kanewan gi makhada achauba lanmi tengwala matharaktuna maitai lebak panba Sakapta lising amaga Taret Mariphumathoi gi wakching gi 12 panba January gi 3 suba chayon Kristapta lising amaga chanipan kun lebak pokpa numitta thugai khi Marjit kasada chen khiduna
Georgit Maharajta Sangjaraga Mahakki lam saruk piyu haina nirakhi. Mayamba kaubanina Georgitna Nongmangkha makhongda chuhi kharung lising hairabasu thumakpa nairaroi-daba Maharjitta magi lamgi tangkhai ama piduna kasarda palhankhi. Maitravakna khuntaklaba sida awagi senapati anina Maitravakki mapu oina Maitei Konung lenda Kanglada tengon saduna pankhi. Makoina leirakpa numit kunmangani rom surakpada chingda chingmi singi marakta ibungsi joi lotuna leire haiba taraduna Maitei macha sakapiyang kauba mathaduna ningthau sembige lao haiduna namthak tawduna kaurami. Ningthau oiba phanglagani khanduna ibungsi joina magi mi oiba Maitei macha kharaga chingi haukhundagi laktuna awa tengonda thunglakhi. Adubu hairibo wafamse launam langthakni haibase ibungsi joi matungda khungjarakhi. Amasung mahakpu lanpha oina Maitei macha lak ahumga loinana pakhanwon lanjinglenna awalebakta puduna chatkhi. Aduga Khuntak lansiraba Maitravakpu loilam lengak lingkhattuna awagi lanjinglen kanewonna awalan mi 2,000 loinana Kangla Konunglengi Kangjaibungda tengon saduna leirami. Taunakhiba thawongsingi I pausing asi Maidingucha Hirachandrana Manipur tampakki nongpok mairamda leiba khun amada changjafam loduna leiraga khumjilami. Aduda sunatana ngakpi senbinaba leitraba Maitei macha kayabo malukta thauri thuduna sa sanu hoibagum hoiba angang kayabu imungda hoijillaga morok thaduna laknaba asonana singba makhongna kauduna hatpa nupi oibi kayabu thangna kaktuna mathwai manghanba asina singba kayagi I pau phanglame. Hariba singasina maraibak ningba majati bunung sijaba Hirachandragi thamoida khangamdraba maisa pirame. Asigumba chiraba tanja asida kari tausige haina taret tara thokna khanduna phumbangnana leirame. Chingda asumna phumbangnana leiba sinadi kanararoi haiba khalladuna tampakta kumduna kari tauba yabage awana tarabasingbo khajiktang oirabasu mateng pangba ngambra yenglurage haina lepkhre. Nungsirabi palem thadoklam chanajarabi taloi hundoklam marup mapang oiba kharaga loinana Maitei tampakta kumlakhi. Ibungsi Hirachandrana mahakna masa thupcharamba kongjai khun thayengdagi sakapta 1993 sajibu thagi humni irai numitta tampakta leplakhi. Amasung hairiba numit asimaktada matamdugi chakthi ngathi chakhen ngahen tawduna hingnabagi-damakta honariba Maitei macha singi mafamda maning makha tambagi lairembida katnaba masa masagi I nirakhi. Leibak kaiba matung tha ani makhai hena lusingbinaba leitabana choijainana leiramba Maitei pakhang kaya Hirachandragi mafamda masagi idagi hendoktuna tongsa phauba kattuna lana thoramgi irat oina tawrasi haiduna chongthorakhi. Makhoi kharasi punduna mama leibak pukhongnet nariba sigidamakta laman khumgani haibagi wasakka loinana Maitravak pukannaba Maitei bungak senaba luk macha ama semkhi. Maitravak kannaba maning tama Maitei luk ama sirabasu hinglabasu imalebakkidamakta-ni haina ninghannaba leiraroi haiba wasakka loinana semkhiba sida hakthengnana saruk yariba masa kathoklaba luchingbasing Maidingucha Hirachandragi luching makhada leplibasing adudi Angom Subanath Akoijam Khamba Elangba Amu Mayengba Syam Moirang Them Labanga Manga sini. Asumna makhoi numit kun mangani rom chonthana makhoi gi khut khomlame. Makhoi gi lupsi sembagi pau matamdugi Maitei tampakta amasung tampakki manak nakpa chingsingda changjafam lauduna leiriba Maitei macha singi manakongda yaurakhi. Nong mamalak nini amalak Maitei ningtam lupsigi lanmi masing phana ningthina hengalakhi. Maitei leimagi mapari taruk asige achetpa phirep amasung ahakpa wasakki mangal ama laklaba sida Maitei gi ningtam lup asina sok 1993 gi kalen gi tarukni meragi humsuba sayon Kristapta 1950 irai numitta Kanglada leiriba awa tengon gi mathakta landasi haiduna
ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯇꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯑꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯋꯥ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯌꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯊꯤ ꯍꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯤ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯆꯦꯡ ꯐꯧ ꯍꯣꯟꯕ, ꯂꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯧꯁꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯆꯥꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯗꯦ, ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯝ ꯇꯥꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯡ ꯄꯨꯁꯦꯡꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯝꯖꯝꯅꯤ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯕꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤ ꯊꯥꯛꯄꯤꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯝꯕꯩꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯕꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯪꯂꯩꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯕ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯂꯝꯁꯥꯁꯤꯡ, ꯀꯩ, ꯂꯝꯍꯨꯏꯅꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯐꯪꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯁꯣꯛ 1892, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1910 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 9ꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯋꯥ 500 ꯈꯛ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯈꯣꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯥꯂꯣꯏ 500ꯅꯤ, ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃ, ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯖꯤꯡꯕ 5ꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯀꯨꯞꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈꯤ꯫ ꯂꯨꯝꯐꯨꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯈꯪꯖꯤꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯁꯨꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ 500ꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ 500ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ 200 ꯈꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ 500, ꯅꯣꯡꯃꯩ 12 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯣꯡꯃꯤ 900 ꯈꯛ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯍꯤ 3 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯄꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ 2 ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗ ꯍꯤꯗꯥꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ 2 ꯑꯁꯤ ꯃꯪꯂꯝꯆꯠꯀꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯥꯎꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯀꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡꯍꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯁꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯂꯦꯠꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯥꯏꯃ ꯃꯙꯨꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯄꯤꯇꯝꯕꯔ ꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ, ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤ꯫
Ibungsi yumjau taba Manipur gi awang nong chup ki chinga tamga lonaba Maitei kun maklangda Kristap talising amaga chanipan kungi Jungi aroiba sayon gi irai numita thunglaki Mahakna thunglabagi pawasi Daku tengona taduna Makoi gi Lanjinglen Hirachandrana Mayamung oiba yumjau tababu okpa laki Lamdang asida machin manau anina Sanakiba wari watai gi maramda piram levadi Moirang khele magi kumsok Lising amaga satret nifuni thoi Kalen thatara ni thoi ni iraida Ibungsi yumjau taba maklang lomda tare Manau ibungo Hirachandra na okleye Yambung Lebak sibo karam manghan kibano haina kapna sawe Mayambana hange Kusukulai kari kari leiba haibada Sagol yangkai nongmai tarani thoi mi chanipal leye Pare haiduna Mayamuna purak pa sagol ani Kawak thang mga nongmai ahum amaso Manaw da pire Aidi kaneon da change Manaw na awasibo are palaite Yambungo haiduna kambabu yadiye Taret Taret ni yumsa kaisa Ibungsi yumjau taba kaneon da change Asini Hirachandrana yumjau tabada Maraipak maning tamhannabagi wafam tanggalabada Pukning thogatpa Magi michang moibadi saduna Magi apambadu phanglaktrabadi Matungda ukan oinaba lambi yalamlaga Mahakna awalang jinglen kaneunda changke Mahak silettagi Manipurgi phibam yenglunaba tharakpani Adubo madusu masagi nanthoknaba khujinni Amasung lambidagi hauna Awada changjaraga Maitei Ningthou oige haibasi Mahakki mabukningda kisi kiduna thamba Maraibak ningba sajinnabagi maikhumna Pumnamakki mamitta utchaibani Masigi kudam changdamdi Taret Taret ni yumsa kaisa Ibungsi yumjau tabana kaneunda change Kadaidagi lakpa hange Aidi ningthem yaibagi machane Lahan ipa ibungoso Awa Ningthouna sembira haina kumlabada Naming kari kauba hange Yumjau taba kawe Mi kaya lakpa Kuzukulai kari kari purakpa haibada Mi maritane Kuzukulai di hauna kumlawe kumme Layo haiduna numit mangani leire Kunma thoini langmai chingda Kaneun na haye Aikoi di chak chadare Pau pubabu Hirachandra na hale Nang na chingba chatlo hairabada Ay chatke yare Chengmaida awa chama puduna pau purui Kunmari ni yumsa kaisada halae Kaneun na harawe Aigi michang oire Ningthou sembige haire Inga thagi mangani iraida Kaneun na Aigi yeknabadi Hirachandra ne Mabu phaba ngamlabadi Ningthou semlage haire Asini Masidagi mahakna Hirachandra gi tauba ngamba matiksi Ningthina khangle Adubu mahakna Hirachandra budi lang thaktuna thamamle Aduga awalan jinglen asina Chin makai phajahanduna Tabak sizinabada natana Yumjau tabana pamleba adudi Karamba matam phawa yaithokhigadage haibagi arepa leite Amuksu mahakna Hirachandra bu lanthengnaw Maithiba piyu hairibadu Matamduda yumjau tabagi Natraga awasingi matikki wangmadani haibasi Yumjau tabana khanglakle Amasung atopa lawama hongdrabadi Mahak Ningthou oiba phanglaroi haibasi khanduna Phattalau singi sarau honglakpani Yumjau tabana kaneunda Hirachandra bu maithiba pige Matik chaba lanmi kuzukulai na chingba piyu haiduna Hirachandra da namthak toramba adu amuk kaneunda onsinki Hirachandra bu manghan ningmanba Amasung mamangda haiba inba manba Thawong thawdo khara leikibana Awagi lanjinglen bu Yai tharaba ngagum pangthakre Yumjau tabana awalan mi khongmi chani Sagolan mi nifu Nongmai kun sanagi pe ani Lupana thangkok pan bathang ani piduna Hirachandra bu maithiba pinanaba lakle Yumjau taba lakpagi pau pumnamak Hirachandra na phanglami Amasung makhoi ani hayenda unarami Yumjau tabana pukningda ningduna laklibasing adu pangthokle Awalan mi chani adu loisellaga machin manaw animak hayenda nong maphaiduna ahing ani lekminare Aduga Inga thagi taret ni nongmai jingda Imphal kanglei romda lakhirami
Hirachandra amasung Yumjau Taba Machin Manauna Daku Tengongi Lanmising Yenthoknaraga Samji Khaiduna Sinakiba Lantengi Matungina Yumjau Tabana Kombidokta Tengon Saduna Laiki Adubu Hairiba Awang Maikairo Masidi Awana Toini Yogan Mamafam Natte Hirachandrana Mahakna Luchingba Tengol Kanglagi Awat Tengongi Manak Nakna Moirang Komda Tengol Saduna Laiki Asumna Numit Punnirom Awagi Maruiba Tengol Sing Koisinduna Tatlaga Lerambadagi Kakchingda Awagi Tengona Malay Haibasi Kangladuna Hirachandra Masungmagi Lanmi Singna Lona Kakchingda Laktuna Awat Tengon da Landaki Kakchingi Awat Tengongi Awal Lanmi Sing Hatuna Tengol Tugaibase Pestaptali Singamagachani Pan Kungi July Ani Suba Chayondani Kakchingi Tengol Si Tugaibada Joyjaina Duna Chen Kiba Wasing Aduna Makoigi Maruiba Tengon Kanglada Pairiba Aduda Tilanabagi Makta Awang Lomda Haigalakpa Matam Masida Chawbok Chingjin the Lumduna Lairaga Loina Amuk Hatoki Hirachandrana Mirai Paktage Wasingbo Tanthokna Bagi Lanjangda Sizinariba Lalong Se Hoziki Londa Gorilla Warfare Haibaduni Masida Camouflage Mong Suyauribani Chathariba Lalongi Chaurakpa Masakti Ahanbada Asongbo Umang Wamangi Manapungbo Usingi Una Marakta Uthakta Kaduna Lotuna Lairaga Yaknava Wasingna Lakpa Matamda Mataktagi Chongtaduna Awalan Misingi Matakta Landai Asumna Awalan Mi Kaya Hatkibadagi Awasingna Uthakta Maitai Lanmi Lolam Gani Haiduna Uthakta Yengna Chanaki Masidagi Kuidana Olak Palalongda Maitai Lanmi Singi Saruk Ayamba Narak Mongsong the Lotuna Lairaga Nongtak Yengduna Lakpa Wasingbo Narondagi Yantaduna Kayarak Anna Hatki Asigumba Aronba Landa Lanjangi Lalonga Sidagi Awasing na Hirachandrabo Aki Hangoiba Pokibani